Anak Salapan, ya, permintaan dari tuan rumah pada malam kini ko. Anak Salapan untuk menghiasi suasana pada sore hari ini. Iya, untuk yang terakhir dah ada. Ya, semakin pagi, semakin sore. Iya, semakin sore, semakin malam. Semakin malam. Dan anak Daro jo marapulai semakin malam. Iya. Oke. Ciek, ya, Pak Ji. Golo-golonyo dah marapulai batamu lai ko. Ah, iya tu. Kito bapisah beko lai. Dan juga selamat datang Bapak Edi, ya, Ketua Pemuda Kota Besar, Pak Edi, ya. Mudah-mudahan sehat selalu. Amin. Amin ya rabbal alamin. Asmara. Ah, tu. Ah, tu. Coba, cak. Hei. Usah manapuak dia, aia di dulang. Usah salahkan dia, diri den surang. Alah salahkan dia, bisuak ka gadang. Kito juo nan tasalah. Hei. Oh, mungkin hari kan pagi dah. Dah malam hari dah. Ya. Dah malam. Wah. Oh, iya. Tak bangun dah. Cubo makan. Hei. Aduh. Oh, tak apa. Baru bajalan, iko lah tibo sadonyo lecek karaman juo. Usah salahkan dia, diri den surang. Usah salahkan dia, aia di dulang. Anak Salapan dia, bisuak kok gadang. Kito juo yo nan tasalah. Marilah kito batandang, batuju aku datang, bialah tahu baa caronyo. Kamari. Apo bana lo nan nona cari? Nona lo nan mangisi apo namo? Balai buliah ka beta batanyo. Nona lo nan mangisi apo namo? Balai buliah ka beta batanyo. Manga uda itu batanyo. Ah, tu. Namo denai bukan Siti Rohana. Tapi sia tu? Namo denai adolah Pancasila. Ho! Kok lai namo uda nak bukik sayang. Ada, ada. Dek panjang bana, Mak, dah. Oh, takaji urang nyo. Ari dek lah sore, mah. Oh, bitu. Takana kampuang di den doh. Ah, ya. Kalau lah bunyi saluang ko, takana bunyi sampuang. Iyo. Ah. Tapi kalau lah tumbuah batang sawit, takana pulo parak. Ayo dah. Lah takicuah dibueknyo, inyo lah urang awak lah sangko urang Cino. Tuan Uda lai batanyo, salah sangko itu biaso. Asik. Gara-gara salah manyangko. Nan partamo lah manjadi cinto, bialah urang awak, bia urang Cino. Ati lah kanai ka baa juo, bialah urang awak lah bia urang Cino. Ati lah kanai. Asik. Ai, nona lah mangakamari. Apo bana lah nan nona cari? Nona lah namo bilai siang purnamo. Kalau buliah lah beta batanyo. Nona nan manih siapo namo? Kalau buliah lah beta batanyo. Aduh. Ah, itu sia? Ambo kini banamo Eka, punyo Pajero tigo lengko. Ho, ho, ho. Pokoknyo uda usah banyak mangana. Iya. Tetap jo ambo sampai tuo. Allah, ya, selesai. Oh, takecek. Lah takecek nan dibueknyo. Inyo lah nan awak dalam sangko urang Cino. Untuangnyo uda lai batanyo, salah sangko itu biaso. Gara-gara salah manyangko, pandang kalimo lah manjadi cinto. Iyo lah urang awak manjadi urang Cino. Tapi lah kanai bahayo. Iyo lah urang awak manjadi urang Cino. Tapi lah kanai bahayo. Oke, thank you. Ah, mungkin ada lagu terakhir ya. Kami juga mohon diri. Sikan sore, tamu sikan banyak tibo lah. Asik. Dengan berakhirnya lagu Anak Selabang, kami juga mohon diri mau berangkat ke Kota Padang, dan terima kasih atas undangan yang diberikan kepada kami. Dan mohon maaf atas segala kekurangan. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ayo kan semua Ibu Maipen dan juga one-one, ete-ete ambo kasadonyo. Iya, teman-teman, pada sudah berlalu.